Assalamualaikum teman-teman. Di sini saya akan berbagi cara mudah mengobati ayam yang ngorok. Cukup pakai belimbing ya. Tambahkan bodrek, flu dan batuk biar lebih jos. Kadang kan ada ngorok yang hidungnya meler ya. Insya Allah 2 kali kasih 2 hari lah. Kasih pagi sore, insya Allah sembuh. Jangan takut-takut overdosis. Insya Allah ayam nggak bakal overdosis. Nggak usah repot-repot. Kita becek aja seperti ini ya. Tuh. Remes-remes aja seperti ini, kita lolokan. Satu buah aja ya. Tuh seperti ini nih. Udah kita lolokan. Insya Allah 2 hari sembuh. Tambahkan bodrek, flu dan batuk buat menghilangkan pilek-pileknya ini yang hidungnya ngocor ya. Kita kasihkan itu seperti ini. Dan belimbing ulung pun bisa buat nggak turun teli. Bisa, sangat bisa itu. Cukup diremet-remet, tambahkan amoxicillin 1. Insya Allah just pleng. Ini baru 1 kali kasih ini kemarin. Ini tinggal dikit lagi nih. Tuh, pileknya hilang. Mudah. Dan semua obat itu bagus, tapi cocok-cocokan. Dan nggak semua obat pun cocok. Insya Allah pakai ini just pleng. Monggo dicoba. Insya Allah ajib.